Lendur oft í slagsmálum? Aldrei. Lokasvar. Aldrei. Ferðu oft í blackout? Nei, lokasvar. Er alkóhólismi í fjölskyldunni? Ég geri ráð fyrir því. Við Íslendingar erum drykkjuþjóð. Er ekkur mamma þín? Já, hún svona sötrar púrti sitt þess elska. Já, freðavert. Hva? Hún er hress, sem sagt. Góða tunglum loft og liður ljúft við skýja selvur skaut. Það var ekki ég sem var blindfullur á okkurum bar hinn út í bæ og barði mann, þannig að það kom í blöðunum og á YouTube frá tveimur sjónarhornum. Fucking jöfla messa.